Tere, ma olen Loka Toomas ja mulle meeldis hirmsale jalgpalliga ja arutada tuu üle ja targutada kõvasti ka. Ja kus sa eks muidu jalgpallist luu kõnelad kui Võro linna staadioni peal? Ja siis paar sõnadu staadioni kottele ka niivis, et pea saa nüüd tuust juba 12 aastaga tagasi, kui tõsel juunil 2011 see staadion vallatetti. Ja siis Võro oma jalgpallimiiskund mängis siis Floraga ja Liina peal kohal ja Tallinnast on tulnud siis Eesti jalgpalli, praegu saa Eesti jalgpalli siis esä poig ja püha vaim ütlen isik on Pohlaku Aivarga kohale ja no aga tuud rõõmus ole kavas saas selle, et nii nagu ilma kehvembas lätsiva ja suurema vihmat tulliva siis olas võinud siis olla hoopis olla Võro viipallimeeskunna see kodo väljaks siis, kui sääne oles olema olnud. Aga aastidega praavitati tuu viga ärja ja nüüd saa siniks kõrralikult mängija ja siis Võro meeskund mäng kadan. Aga tuu jalgpallilugu esi, tuu on siis sääne, et 2016 aasta suvel peeti Prantsusmaal siis jalgpalli Euroopa meistrevõistluisi. Ja finaalin siis mängisime Prantsusmaa ja Portugalia siis no mängisevä kõvasta ja aga no värätites tuleb kuigi viisi ja lõpus siis suure pingutuse peale siis lisaao lõpupoole siis Portugal siis sai tu ühte väräti kirja ja seis 1-0 ja nii näi jäi ja siis olgi, et Portugal siis oli Euroopa meistre. No ma kai ka tuud mängu siis ja tuu sai nii päält kesky läbi ja siis kui juba tükkai kui mängust müüda pea kell nakkas vast ütsaama mali oli uhka pilot järvõtnu ja siis juba silm hakkas kinni minema ja siis telefon helises. Ma võtti siis vasta ja kae, nüüd sõber, no helistas oma. Ma kaad, et mida tuu taht nüüd oma. Aga tuu sääne miis, et ega tuu spordist siis pea mida oma. Ja esta ka jalgpalli ei mida muud oma. Ja nüüd järsku helistas mulle üüse ja siis ütles, et tiiat, ma kai finaali. Ma tead, no ma kai ka jaama. No aga sa tiiat oma. Sa tiiat. Ma tead, ma tiia küll, et Portugal võitsen. No aga sa tiiat, et kui seto nüüd rõõmustas kõik oma niis, et no ma pea arvast ära, ma mõtled, et mille pärast siis on. Tähti niis, et no Eeder lei ju väräti. Ma ütlesin, et aha Eeder, ja no siis ma kohmas jah niivis, et Eeder oli tu suure neegri nimikea, siis Portugali tu ainuma värava lei, kes siis tõi ja tu kava oodatu tiikli siis näile.